Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segenap jamaah muslimat Nahdlatul Ulama yang sama-sama dirahmati oleh Allah, jamaah Masjid Syahrul Sudur, aka-akae yang sama-sama dirahmati oleh Allah, yang juga saya hormati Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng dan terkhusus sama-sama kita muliakan Bapak Kepala Desa Aka-akae beserta Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Desa Aka-akae dan hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, saya ingin mengajak lo okko idi maneng. Loni mai kita berwasilah dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah dengan niat yang pertama, mudah-mudahan idi tau engkai bacai surah Al-Fatihah, nawareangngi barakka Puang Allah Ta'ala asalamakeng ilalenna atuo-tuongeng linota, atuo-tuongeng akhera'ta. Niat yang kedua, wedding jaji engka ri pallawangetta tomatoanna yaregga keluargana malasai. Mudah-mudahan dengan wasilah surah Al-Fatihah yang kita baca, mudah-mudahan Allah mengangkat penyakitnya kedua orang tua kita yaregga keluargata. Dan boleh jadi engka ri pallawangetta tu mai lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala tomatoa pajajianna. Tennapodo manaha dengan wasilah surah Al-Fatihah yang kita baca, tennapodo manaha riaddampengiwi sininna atassalanna tomatoa pajajiatta ilalenna kibburu'e, nennia napalleppi-leppi'i sininna decenna. Kemudian niat yang ketiga, tau engkai pura mappideceng ilalenna atuo-tuongetta, tennapodo mana iwarengngi umuru mabbarakka, umur yang panjang dalam ketaatan kepada Allah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, iyewe essoewe sitinajaki sukkuru maraja, terutama idi masyarakatna desa Aka-akae. Magi pa ibu na sitinajaki sukkuru, nasaba natakkappoiki tamu. Iyaro tamue bawai barakka. Barakka aga nabawa, Pak Ibu? Nangngero, walaupun saya tidak ikut di awal, itu diawali dengan salawat. Ye, natungke-tungke taseddie salawat, Pak, purai ibaca ilalenna atuo-tuongetta ye nangnge, itu pasti napaturungi Puang Allah Ta'ala 10 deceng ilalenna iye tu wanuae. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi aja tacapai, narekko engkai muslimat Nahdlatul Ulama na Kabupaten Sidrap, takkappo ilalenna seddie kampong, tatajengngi makkeda ilalenna iye tu wanuae, pasti napaturungi barakka pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi kita salawat. Kalau tadi sudah mi salawat Jibril, sudah mi salawat Tibbil Qulub, sudah tommi juga salawat Nahdiyah sudah, kita masuk dengan salawat Busyra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. Jadi tugasta matu, Bu, tasappa iyaro salawat busyra. Iyaro salawat busyra, iyanaro pappasau kininnawa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, nasaba marejjing tu, Pak, Ibu, narekko ilalenna atinna tasseddie tau, degaga pappasau kininnawana. Ye, de nulle madecengnge tasseddie keluarga, Pak, Ibu, narekko ilalenna keluargae, ilalenna bolae, degaga nyameng kininnawa nappunnai makkunraie. Ye, masolangngi allebinengengnge, narekko ilalenna siddie allebinengeng, Pak, degaga nyameng kininnawa nappunnai lakkaie. Masolang toi lakkaie, narekko degaga nyameng kininnawa nappunnai makkunraie. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dengan bersalawat busyra seperti tadi, insya Allah, tori manyamengngi pappineddingnge, tori manyamengngi pakkalinoangnge, magai, nasaba Allah selalu memberikan bimbingan dan hidayah lokko sininna atanna, iya engkai ilalenna atinna mabbola salawat busyra, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut, saya ingin sampaikan, ini tadi penjelasannya Ibu Ketua Muslimat NU sangat luar biasa. Makkeda, narekko makkunrainna ibu-ibuna, ya, indo-indona, amma-ammana Nahdlatul Ulama, itellai Muslimat Nahdlatul Ulama. Mappada-pada maneng ini idi, Bu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda magi je iyaro Nahdlatul Ulama, aga je iyaro, magai iyaro Nahdlatul Ulama, aga je iyaro, tegai yaseng Nahdlatul Ulama, tegai yaseng NU. Gampang ladde'mi, Pak, Ibu, narekko meki missengngi makkeda NU ga iye, narega, yarega tania. Ye, narekko mappasempajangngi, Pak, namaloppo mo bismillahna, berarti iya tu NU. Ye. Narekko massempajang subuh, Bu, narekko kunnu moi, narekko subui, berarti NU iya tu. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko lette bola barui, namabbarasanji, NU iya tu. Ye. Hah? NU iya tu. Narekko tamai uleng maulu, na mega bura, mega tello, NU iya tu. Nih, hadirin jamaah ini. Ye, ye. Melli oto baru, ye. Melli oto baru, misalnya di tau akaka itu, tau akaka e maloa mana galunna? Maloa galunna tau akaka itu? Tau maloa galunna, Pak. Menre wassele na gabana, pura nabalu gabana ko padangkangnge, natarimai ellinna, lawi okko showroomna Toyota Pangkajenne, napili oto makanja'e, engkai takkappo otona pole Pangkajenne, nabbarasanjengngi, nabbuarengngi jompo-jompo, nabbuarengngi onde-onde, nabbuarengngi suwella, nappa nabaca barasanji okko yase otona, NU iya tu. Nih, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya. Ini silessureng malebbiku. Jadi betul, Pak, bahwa NU itu intinya adalah merawat tradisi. Iya. Merawat tradisi, Pak. De tu naiya manenna jama-jamanna to riolota, Pak, salah. De naiya manenna napigau e to riolota salah. Tapi de to naiya manenna napigau e to riolota cocok. Makanya hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, adanya namanya islamisasi budaya. Tega yaseng islamisasi budaya, iya idi Ogi e, iya idi Ogi e, apalagi narekko Ogi tau Sidenreng. Narekko engka tau leppo-leppo madecengi anakna, narekko engka tau tuppu-tuppu madecengi anak darana, misalnya, siwenni tu melona botting, engka yaseng mappacci, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, iyaro mappacci e, Pak, sedikit demi sedikit dikasih masuk nilai-nilai agama ilalenna. Ye, apa iya biasa tauwe mappacci, Pak? Degaga yaseng millau doang, degaga yaseng mangaji, degaga yaseng maccarama. Alhamdulillah makkokkoe, Pak, seiring dengan makanja'ni pemahamanna rupa tauwe, makkeda, di samping ipigau iyaro tradisinna to riolota, makkeda magi je nengka yaseng pacci, magi nengka yaseng angkanguluang, magi nengka pitu lapi iyaro lipassa bela itaro okko yolona bottingnge, magi nengka engka daung panasana, magi nengka lilinna, Magi naengka warra'na, magi naengka kaluku tuona, magi naengka golla cella'na dan seterusnya. Karena itu semuanya engka maneng senno-sennorenna. Makanya dalam sebuah hadis itu, Pak, dikatakan, "Innallaha yuhibbut tafaul." Sitongeng-tongenna tu, Pak, Ibu, Puang Allah Ta'ala napojiwi narekko massennu-sennuangngi tauwe, tapi hati-hatiki, nasaba iyatu sennu-sennuangengnge manipi ladde pallawangenna sibawa syirike. Makanya yang perlu diperbaiki adalah agatta parellu ipadecengi, niatta. Nasaba tungke-tungke, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tungke-tungke amala melo ipigau ilalenna iyawe atuo-tuongettae. Tungke-tungke deceng melo ipigau ilalenna iyawe atuo-tuongettae, engka maneng timbangenna. Ye. Engka maneng timbangenna, Pak. Massempajakki engka timbangenna. Massekkeki engka timbangenna. Laoki haji engka timbangenna. Mappigauki deceng engka timbangenna. Aga timbangenna, Pak? Timbangenna iyanaritu niat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Ibadah apapun, pakkasiwiang agi-agi melo tapigau, siddimi timbangenna, Pak. Aga timbangenna? Timbangenna iyanaritu niat. Makanya makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah wa innama likulli imri'in ma nawa." Makkeda Nabitta, tungke-tungke pakkasiwiangnge, tungke-tungke seddia jama-jamang, itu taggattungngi pole okko niatna. Wa innama likulli imri'in ma nawa, nennia riwalai matu tasseddia gau-gau, itu tergantungngi pole okko niatna. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja tacapai, Pak, Bu. Ye, aja tacapai narekko engka tau misalnya tau akakae lao maggalung. Ye. Ternyata matu ri asari monrinna Puang Allah Ta'ala, herangngi iyaro tau akakae, Pak. Makkeda iyaro tau akakae, "Eh, Puang, magi nengka je na Puang tawarengnga pawala maloppo ladde mappada iyo ko ilalenna suruga?" Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Na maggalung ma je iya biasa Puang okko akakae. Magi je nengka tawarengnga appalang maloppo ladde mappada iye Puangnge, na maggalung ma je kasi riolo iya okko akakae. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Pekko tenna uwala ko madeceng, nasaba makanja i niatmu wettummu lao maggalung." Inilah yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi, makkedawi Imam An-Nawawi, "Kam min amalin yatasawwaru bihi bi surati a'mali dunia." Makkedawi Imam An-Nawawi, siagamo eganna tau pigau jama-jamang, iyaro jama-jamanna, Pak, jama-jamang lino. Ye, tega yaseng jama-jamang lino, Bu? Yasengnge jama-jamang lino, aggalungeng jama-jamang lino. Ye, makkantoro jama-jamang lino. Pak Desa lao kantoro'na, Pak Desa ini, Pak, sahabat saya. Iya. Saya dua kali ujian sama Pak Desa, dua kali juga tidak lulus sama-sama. Nih, hadirin. Ini lucu ini, cuma saya dengan Pak Desa yang tahu ceritanya. Ya, saya bersama 40 orang, Pak. 40 orang dari Sidrap. Ya, 40 orang di Sidrap itu mewakili Sidrap untuk diuji di Makassar, 40 orang tidak lulus, termasuk saya dengan Pak Desa. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala. Ya. Ya, aga yaseng jama-jamang lino, lisuki memang. Aga yaseng jama-jamang lino, Pak? Yasengnge jama-jamang lino, iyanaritu jama-jamang iye engkai pigau, Pak. Iya, misalnya, loki galungnge jama-jamang lino, loki kantoro'e jama-jamang lino, ibu-ibu'e lo mabbalu okko pasae, lo dangkang okko pasae jama-jamang lino maneng. Tapi makkedawi Imam An-Nawawi, "Kam min amalin yatasawwaru bihi bi surati a'mali dunia." Siagamo eganna tau pigau'i jama-jamang linona. Ye, termasuk ni tau akakae. Ye, lao maggalung, Pak. Pak, galung ma je, Puang. Makkeda Imam Nawawi, siagamo eganna tau pigau jama-jamang lino, tapi ternyata yusiru bihi bihusni niyah. Ternyata itangngai iyaro tau pigau'i jama-jamang linona bihusni niyah. Makanja niatna, makanja akkatta madecenna. Tega yaseng tau makanja niatna, tau makanja akkatta decenna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyanaritu wettunna melo lao galunna, napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya Allah, purana massempajang subuh, Puang, upasellaiwi pakeang sempajakku, upake pakeang paggalukku, olao galungnge, Puang, degaga wakkattai lao makkareso okko galukku, Puang, sangadinna mangillauka lo okko idi, tapabbarakkakeng wassele'na galukku. Narekko engka wassele'na galukku, Puang, upake upakei iyaro dalle'ku untuk makkasiwiang lo okko idi Puang. Napajokkai ajena, "Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah." Iya yaseng, Pak, tau makanja akkatta decenna, tau makanja niatna. Makkada laowi maggalung, memang jama-jamang lino iyaro aggalungengnge, tapi wettunna melo nasalai bolana, mappisanrei okko Puang Allah Ta'ala, napalisui urusanna lokko Puang Allah Ta'ala, mangillauwi okko Puang Allah Ta'ala, bara kuammengngi iyarengngi wassele, narekko engka wassele'na galunna, napake iyaro wassele dalle'na untuk makkasiwiang okko yolona Puang Allah Ta'ala. Bihusnin niyah, makkedawi Imam An-Nawawi, min amalil akhirah, iyaro tauwero paggalungnge lolongengngi appalang-appalang ahera. Ini luar biasanya, alhamdulillah. Nih, jadi aja tacapa, Ibu, jadi yarekko idi pabbalu okko pasae, narekko meki baja ko subuh lo mabbalu okko pasae, ko purani massempajang subuh, sampaikan sama Allah. Eh, Puang, purana massempajang subuh. Melona lo dangkang mabbalu okko pasae, mabbalu lipa. Engka mogi ero pabbalu lipa okko pasa Rappang okkoe. Ya, pura ka biasa majjanci melo lo melli lipa okko bolana. Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Meloki lo mabbalu lipa okko pasae, Pak, sampaikan sama Allah. Meki lo mabbalu ulaweng okko pasae, sampaikan sama Allah. Tapakanjaki niatta, eh, Puang. Narekko masalah wala sawala mui kasi dalle'ta tawarengnga di urusan adangkengekku, Puang. Ye. Upake iyaro dalle'ku, Puang, untuk makkasiwiang lo okko idi. Insya Allah min amalil akhirah. Jama-jamang lino tapigau, tapi lolongengngi appalang-appalang ahera. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Itulah makanya, Pak Ibu, di dalam Al-Quran, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala makkedawi Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna je iyatu rupa tauwe dalam kerugian. Iye. Rogiwi naseng Puang Allah Ta'ala tauwe, Pak. Ibu, makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi husrin." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, demi waktu, demi masa, sitongeng-tongenna iyatu rupa tauwe engka manengngi ilalenna arogingengnge. Magi narogi tauwe, Pak, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Nasaba manessai janci okko Puang Allah Ta'ala appalang maega. Iye. Laoki maggalung, Pak. Narekko makanja moi niatta karena Puang Allah Ta'ala, narekko mappesanre moki okko Puang Allah Ta'ala, manessa najamingngi Puang Allah Ta'ala suruga. Tapi makega tau, Pak, lao majjama okko galungnge, takkalupai pole ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, magai nandalkangngi alena. Ye, mega tau lao mabbalu okko pasae, de napasanrei urusanna okko Puang Allah Ta'ala, magai, Pak, nandalkangngi alena, padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko makanja moi niatmu, narekko makanja moi akkatta madecemmu ilalenna jama-jamammu, warekko appalang maega, hadirin jamaah, tapi makega tau, Pak, takkalupa atinna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa contohnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Contohnya adalah, sekarang ini kan, Pak, musim haji. Iya. Apa jaminannya Allah bagi orang yang haji, Bu? Iya. Bu, apa jaminannya Puang Allah Ta'ala ri sesena atanna iya loe haji, Pak? Jaminannya surga. Iya, makkedawi Nabitta, "Al-hajjul mabrur." Naiya haji ritarimae, "Laisa lahu jaza," degaga pamalanna ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala, "illal jannah," sangadinna suruga. Tapi buktinya apa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Ye, makega tau iyawe essoe, Pak, mampu membeli mobil seharga 300 juta, tapi ternyata de'na mampu lo mastor ONH 25 juta okko bangnge. De topa gaga to AKK, de'pa napura mendaftar. Engka mopa? Ini hadirin jamaah. Padahal janjinya Allah, Bu. Janji Allah melalui lisan Rasulullah. Iya, pekko carana meki lo Makka yako de tabbuka rekening haji. Engka kira-kira lalanna, silessureng malebbiku engka pada riamasei Puang Allah Ta'ala. Mangkapai ga tapi makkeda, namettaki je Ustaz mattajang. Persoalanna narekko purani iniakang makkeda meloka mabbuka rekening haji, itu setidaknya engkana niatta untuk lo melaksanakan ibadah haji. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tau engkai masagena, Pak. Iya, tau engkai masagena, engkana duina 50 juta okko bangnge, tapi ternyata de'pa nalona buka rekening haji okko bangnge. Nauzubillahi min dzalik, tabe silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang penting purani taniakang buka rekening haji, maka setidaknya engkana appalang nia ilolongeng pole ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Rugi silessureng malebbiku engkai pada riamasei Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya agapi, Pak, membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran, Bu, aga jancinna Puang Allah Ta'ala ri sesena tau macca mangaji, Pak? Apa jaminannya Allah? Jaminannya Allah itu adalah surga. Makkedaiwi Nabitta, "Man qara'al Qur'an fastadhharahu fa ahalla halalahu wa harrama haramahu adkhalahul jannah." Makkedaiwi Nabitta, nigi-nigi tau bacai Al-Qur'annya, mangertigi, nissegi bettuanna, yaregga de' nissegi bettuanna, yang penting mangajiwi. Kemudian napigau'i anu hallala'e, nabelaiwi anu harangnge, adkhalahul jannah, maka jaminannya, makkeda Nabitta, tentuangngi iyatu tau mangajie pasti mattamai suruga. Tapi apa yang terjadi hari ini? Iyepa namake ga tau mangaji narekko ramalangngi. Wo, yako ramalangngi, tabbekka lima napatemma Akurangnge. Tapi pas laba ramalang, laitutu Al-Qur'angnge, itaro ilalenna ramarie, ramalang pemeng pasi nappai bukka. Nih. Tapi muslimat MNU de' to ga makkoro to? Engka? Oh, de' gaga. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa yang dekat-dekat ini, Pak? Ye, engka iye macawe mangolo ko idi, Pak. Aga iyaro macawe mangolo ko idi? Kurban. Karoba, Pak. Ibu, karoba. Ye, aga jaminanna Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, ri sesena tau makkarobae? Luar biasa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, tapi pura manenni mendaftar makkaroba? Purani mendaftar makkaroba? Engka mopa de'pa. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Padahal jaminannya surga. Makanya magi nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal insana lafi khusrin." Iyatu rupa tauwe engkai ilalenna arogingengnge, magi nayaseng itu rupa tauwe, Bu, rogi? Nasaba makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Manessa-nessani je ujanciko suruga narekko makkarobako. Manessa-nessani je ujanciko suruga narekko massorko, narekko laoko haji. Manessa-nessa je ujanciko suruga narekko mangajiko. Tapi magi mucia mangaji, magi mucia makkaroba, magi mucia lo mabbere jama dan seterusnya." Jadi, "Innal insana lafi khusrin." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makanya tabe, Pak, iyana mangoloi macawe engkaini koe, macawe ena koe batatta. Aga iyaro ibadah kurban, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminannya Nabi, sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, makkedaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ilalenna pabbettuanna. Ye, degaga siddi amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pada hari Idul Adha, iya, sangadinna tau engkai makkaroba. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya ulang, Pak. Makkedai Nabitta, degaga siddi amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Ye, siddi amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pada hari Idul Adha itu, ya, pada hari nahar itu, yasengnge hari nahar, Pak, tanggal 10 Zulhijjah. Ya, kecuali tau engkai makkaroba. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Warekki contoh, Pak. Siaga nakkaroba misalnya tauwe. Misalnya makkaroba tauwe, Pak, pitu tau misalnya ta 2 juta nastor siddi tau untuk siddi sapi. Ye. 2.500.000. Ya, misalnya 2.500.000, ya, 2.500.000, ya. Misalnya 2.500.000 nastor siddi tau untuk tujuh orang siddi saping misalnya. Ye. Makkadaki tu kapang, ai, aja na iya wakkaroba, taro na ra massumbang okko masiji e ko solleperengngi 2.500.000. Pada-pada moiro kapang appalanna, mastorka okko panitia kurbangnge untuk melli saping 2.500.000, subawa lo stor i sumbangakku aja na wakkaroba, makkedai agamata, Pak, jauh lebih mulia nilainya 2.500.000 to makkaroba daripada massumbangi okko masiji e assollepereng 2.500.000 tapi de to makkaroba. Idi meni mappikkiriki, lisuni matu mappikkiri okko bolata. Eh? Lebbi makkaroba, eh? Magi, Pak? Jaminannya Nabi melalui hadis oleh Aisyah radhiyallahu anha. Aga nasa Nabitta? Ye, makkeda Nabitta. Ye. Iya tu matu karobae. Ya'tiha yaumal qiyamah. Takkappoi matu iyaro sininna olokkolok purae yakkarobang ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Di saat, ye, anakta wedding jaji anakta de'na najampangiki. Wedding jadi beneta, Pak, ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala de'na nissekki. Tapi takkappoi iyaro olokkolokta ro, iyaro olokkolokta purae yakkarobang. Sukku kanukunna, sukku jari-jarinna, sukku bulu-bulunna menjadi saksi okko yolona Puang Allah Ta'ala pada hari kiamat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan tania mani bawang iyaro, Pak. Sebelum mitti darana, sebelum mitti darana iyaro sapingnge wettunna igere. Kai je tu ko igere i, Pak, sapingnge. Dena mitti darana to, tajjimpo darana. Onro lessinna itu darae, Pak, darana bembe'e subawa sapingnge narekko igerei, Pak, dena tabbollo no tapi tajjimpo. Onro lessinna itu darana. Makkedaiwi Nabitta, ri wettu de'napa namitti iyaro darana, teppa ko tanae, darana iyaro olokolo'e melo'e yakkarobang, Pak, de'pa nalettu okko tanae, di saat itu pura naddampengini Puang Allah Ta'ala sininna atassalatta idi tau engkae makkaroba. Ini jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rogiki, Pak Ibu, manessani najamingi Puang Allah Ta'ala, naddampengiki Puang Allah Ta'ala sininna atassalatta narekko to makkaroba, tapi engka tau, Pak, mega waramparanna naengkia de'na melo makkaroba. Makanya makkedewi anre gurutta, yako engka tau akaka matu, Bu, tau sogi na de nakkaroba, tangkalingai panitia masjid ya, panitia korbanna masjid e. Yako engka tau sogina akaka e matu, Pak, iye he na de nakkaroba, iye. Nako engka tau makkaroba, tabawangngi daging karoba 5 kilo, tabawa lo bolana. Iye. 5 memang na kilo tabawangngi lo bolana. Iye. Magi nengka le bawangngi ro tau sogie supaya tersinggungngi, makkeda, "La, yanu laginna makkaroba kasi manessa makkeda paggalukku mi, alena mu megalukku, alena makkaroba, masa iya lo yare daging 5 kilo." Iye. Jadi aga natu kede nonroi siri. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Terakhir, terakhir, ya, terakhir saya ingin sampaikan. Tabe, narekko engka na niatta melo makkaroba iye taungnge, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ya, narekko engka niatta melo makkaroba iye we taungnge we, ya, tabe, itu pada hari Senin. Sinengnge matu mangoloe? Iya. Sinengnge matu mangoloewe, narekko engka memang na niatta melo makkaroba, jadi iya matu ko esso Ahai, idi uranewe, lo memang ni maccikkuru, tatobba memang ni kanukutta, sininna bulu-bulutta, iyaro weddingnge tacikkuru, tacikkuru memang ni. Tapi ya, aja tasalah paham. Ya, ya. Ya, ya. Tapi, jadi itu disunnahkan kita yang mau kurban, Pak, engka niatta melo makkaroba, disunnahkan oleh Nabi pada tanggal 1 Zulhijjah. Lettu purana igere karobata, nappaki wedding mattobba kanuku, nappaki wedding magguncing ulua, nappaki wedding macikkuru. Iya. Kada Ustaz, aga na kalau misalnya de ulle Ustaz? Iya. De tona mancaji masalah, Pak. De tona kurangiwi nilai ibadata, tapi narekko mabbicaraki tentang afdolnya, lebbi malebbi i narekko itahangi aleta, de to maccikkuru mappammula essona Sineng matu yewe, lettu selesai tellungesso, na lettu selesai pura igere karobata. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Yang kedua, tabe, iyako tullei tanggala mappammula esso Sineng, lettu tanggal 10 Zulhijjah, ya, mappammula esso Sineng, lettu esso Alleppereng, appuasaki 10 essona. Mappammula esso Sineng, mappuasaki 10 essona, polepi malleppe, nappaki manre. Ye, makkedawi to panritata, nigi-nigi tau mappuasangngi tanggala 1 Zulhijjah, lettu tanggala 8 Zulhijjah, tanggal 8 Zulhijjah, itu dikali 1000 appalanna. Laikali sisebbui appalatta, Pak. Ye. Nigi-nigi tau mappuasangngi tanggala 9 atau pada, apa, puasa Arafah. Wokko po i tauwe okko Arafah, mappuasaki idi okko kampong, nigi-nigi tau mappuasangngi iyaro tanggala 9 Arafah, makkedaiwi to panritata, ikali 10.000 appalang nalolongeng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko de to manre, natallo malleppe, lisupi pole malleppe, nappaki manre, maka di saat itu napatabberri-berri Puang Allah Ta'ala addampenna lo okko idi maneng umma sellengnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, narekko engka niatta makkaroba, narekko engkani pengumumanna panitiae, makkeda kelompokna Aji Anu, meloni igere karobana, sedapat mungkin, Pak, idi iyewe pitue tauwe, ya, pitue tau, sedapat mungkin narekko sempa'ki, hadere'ki tasaksikangngi karobata olokolo'ta laigere. Magi, Pak, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasaba engka akkatta madeceng, melo laita okkoro tujunna. Magi, Pak, nasaba wettunna melo igere iyaro olokolo'e, metto'i ilalenna atitta makkeda, "E Puang, sininna sipa-sipa olokolo iye engkae okko watakkaleku. E Puang, sininna sipa olokolo iya engkae ilalenna atikku, Puang, wakkorobang manettui iyewe essoewe, gangkanna kita dijamin mapaccingngi pole okko sipa-sipa jae narekko namaseki Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ini yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.